Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini siapapun kita, harapan yang paling utama mudah-mudahan tuli nia'ki anggappa barakka' pangngamaseanna Allata'ala. Amin ya rabbal alamin. Tentu satu amalan yang punna bicara siratang taua, siratangi nipa'mole-mole punna eroki anggappa injo barakka' pangngamaseanga. Apa injo, Pak Ustadz? Tentunya bersyukur kepada Allah. Teaki ero' la'busu' sukkurutta. Barang tena tonja nala'busu' barakka'na Allata'ala untu' ikatte ngaseng. Insya Allah. Oleh karena itu, buktikan malam ini kita adalah hamba Allah yang bersyukur. Sama-sama ucapkan alhamdulillah. Sekali lagi alhamdulillah. Mudah-mudahan ri niatta muji palece sanrapang tanda sukkuru' ri Allata'ala, natuli nia'ki napadongkokiang Allata'ala rahma' barakka' pangngamaseanna. Amin ya rabbal alamin. Teai patoka antu punna Allata'ala mo angkamaseangki. Punna Allata'ala mo ambarakkakiki. Di, ciniki minjo tallasa'na tau nibarakkakia ri Allata'ala, tu nikamaseanga ri Karaenga karena lompoi sukkuru'na. Gassing punna nicini' secara fisik, manna tanja' tantekammaja modele'na, sitaba-tabaji. Manna gaya tenaja nantekamma gayana, sitaba-tabaji. Pabbarang-baranganna tena tonja nantekamma jaina, sitaba-tabaji. Tapi hidupnya penuh dengan kenikmatan dan kebahagiaan. Di, apa yang menjadi alasan sampai mereka bisa bahagia, nikmat, nyaman? Karena ia tomminjo akkullea nagappa karena passarena Allata'ala nakasukkurang ri pa'mai'na. Makanya antu tau biasaya angkana alhamdulillah, tena antu nale'ba' nakasia' dudu nikanaya susah. Ngapa natanakasiakka nikanaya susah? Karena ingat, antu nikanaya tau susah, teai antu karena eroki nataena. Teai antu nikana tau susah karena jai inranna. Teai antu nikana tau susah karena sarringi garrinna. Teai antu nikana tau susah karena tena kendaraanna. Teai antu tau susah karena tena pasanganna. Tapi nikanaya antu tau susah, tunangaia akkunra. Jari punna teki nikana tau susah, teki akkunrarengi. Jari manna poeng antekamma tallaska, sala tena jaki kunrareng, teajaki antu tau susah. Kan biasa antu katte nikana, "Susana monjo anu kodong de." Ka jaina beng inranna nampa takkulle nabayara. Ih, kauji tau angkana susah. Iya, tenaja nale'ba' susah. Appula'ngisiki penru tu napanginrangia. Betul tidak? Jari tena tu jai inranna susah, ikau ni susah anciniki tau jai inranna. Buttina ke kau kunrareng susah. Anne tu jai inranna tena nasusah. Ya, karena anggaki tau nakana, "Ya, alhamdulillah, ya Allah." Tojeng mappanrang angnginrang, ingka nia'ja tau ero' ansare angnginrang. Nia' memang tau sanna' tonji jallana angnginrang. Ingka tena ansare angnginrang kodong. Nampa taua nakana, "Susah minjo nipakamma ri inrang." Ikau kapang susah ero' angnginrang, na tena ansare kodong. Jari teaki ciniki tau karena jaina inranna nakikana susai, kecuali kunraremmi napakamma inrang, tau nisusai mantu ri inranna. Jari punna tenaja tau nakkunrareng, bukan orang susah. Tau napattuju. Tau janji inranna kapang patal-patal kunrareng, jari tau nallellente kalinta. Oh, jamaah. Oleh karena itu, jamaah sekalian, punna teaki nilangngere' akkunrareng, pakajai sukkurut. Tena montu kikkunrareng. Apa nanipakkunrarengang punna sanging sike'de-sike'de, alhamdulillah. Manna apaja alhamdulillah. Antu punna tau tena sukkuru'na, natabe garring cini'-cinikang. Natabe garring langnge-langngerang. Natabe garring turu'-turukang. Jari teaki angkana lakitayangi la'busu' susana. Ka iami cini'-cinikanna anremoi. Turu'-turukanna nga'muruki. Betul? Apa takammai? Katte tuni kasukkurutta, ripassengi mae tau mallia kakkulle. Punna nia' tong doe' malli tongki. Punna tena tong nia', alhamdulillah. Tena masalah, betul tidak? Mana penjame paganti. Kana nganu tu maka, nganu tu maka te pilangngeri tolo-tolo. Ka dia lambayarrangki pilangngeri. Sampai antu salah tannang ko timpaji. Antu tu maya paganti tu tena tonna kabusu' tu namai majiki. Majina ngagang-ngagang ada wania. Iyo, jai nangagang-ngagang, karena memang tu nappawa kenyataan. Salah sikidi' tai katte natabeng kania' le'ba' kicini' tau nataba. Antu tu maya paraganti tu, de, de, de. Gassingki pa nacini' tolo. Ka tena tu nabattu mae angkana, "Anu mi cara'de'." Salamantu nakana, "Anu mi tolo. Papparangi mi tolo." Iya, kau mami tena nunnu tolo. Nakana areng tu paeng, "Anginra mako rong tolo. Anginra mako anjo tolo." Nabattala-tala. Sampai anne nakakkali mo nakana apa pong, mo kupattala-tala. Tapi langngeri. Jari punna nia' battu mae paganti na nakana, "Anu mi tolo, papparangi mi tolo," pauangi kada nia' tompo daikku tolo. Ini nucini' tolo, ki mage penu paganti tolo-tolo. Iya, jadi teaki cini'-cinikang, teaki langnge-langngerang, teaki piti turu'-turuki. Iya tommo nikullea, alhamdulillah. Iye, punna padeng katte antu mae kullea niballi lammoroka, ka lammoro tonji doe' niballa. Di, akkulle injo mae tau malli ka'jala', ka nia' tonjo doe'na iya na napaballi. Iya kan? Ka tenaja antu masalah, passammi beda modeleka, passammi beda mereka. Yang penting sangkammaji matu-matunna. Anne bangngia kucini' anne. Tenaki sangkamma-kamma anne modele' baju, warna saja beda. Saya yakin harganya juga beda. Karena merek juga beda. Tapi punna kusa'bu anne, nakukana massing a'baju jaki', pasti kikana, "Iye, Ustaz." Tenamo nakukana, "Baju apa kipake? Merek apa kipake?" Pasti kikana, "Ustaz Nonnong areng." Betul tidak? Yang penting a'baju itu. Iya kan? Massing sannang mo naung nyawata ampake bajunta. Ka tenaja antu nanakana rampitta, "Sapa ko ballina bajunnu?" Naunero kamma nusseng. Akkulle ja paeng tau nipattala-tala punna harga bajuja. Kade lanucinika mae malli. "Sapa bajunnu?" Kana, "Iya, 5 juta." Ngapa ko? Iya, ero' tampo jadi kulumbai. Ngapa ko naero' kamma nusseng ballina bajungku? Yang penting sama-sama ja baju, selesaimi. Kau sannang tommi nyawanu ampake bajunnu, nakke sannang tommi nyawaku ampake bajungku. Ianjo paeng taniasseng de gassing kasannanganganji nyawana ammake baju anjo lammoro kana anjo ka'jalaka. Lammoroki bajunna ingka tena susana tassibulang. Iya, ka'jala bajunna ingka punna lanapake na'rangi mas. Assala' napasulu' bajunna ri lamaria nakana ri ana'na, "Tanggala' siapa anne, Nak?" Nakana ana'na, "Inapa amma'e?" Assala' napake bajunna kuta'nangi tanggala'. Nakana, "Ka'biringi nia' masna." Jari ente kamma-kammana kapala sitinu na kammanja. Pore ba'ra'nu punna nu'rangi cicilanna bajunnu tacantik. Te kamma. Deh. Jari tau iya tonji tu gassing tau amboyai susaya, amboyai sessaya, nasusa nasessa. Mingka punna nikasukkurang nigappaya tenaki susa. Deh. Tea maki erokki sessa dudu, susa dudu punna nutanikulleja. Ka nakke biasa upangngajarrang ri jama'aya, hidup ini bukanji gaya yang menjadi ukuran utama. Tapi apa jadi ukuran, Pak Ustaz?